Shalom. Syukur dan puji Tuhan, kita bertemu lagi, diberi izin untuk memuji Tuhan. Okey, kita mulakan doa atas 3 perkara. Bersedia, tenangkan fikiran, tenangkan hati. Kita doakan perkara pertama, pertumbuhan iman diri kita sendiri. Yang kedua, doakan pertumbuhan pemimpin kita dan gereja kita. Dan yang ketiga, keselamatan kita semua dalam masa pandemik COVID-19. Ya, bersedia. Doa perkara yang pertama, doa kepada Tuhan agar iman kita bertumbuh. Ya, doa kedua, kita doakan pertumbuhan, ya, kebijaksanaan diberikan kepada pemimpin gereja kita dan juga seluruh jemaah gereja kita, agar kita sama-sama menyumbangkan kebesaran, keluasan kerajaan Tuhan. Ya, perkara ketiga yang perlu kita doakan bersama masing-masing, ya, iaitu mohon keselamatan pada diri kita, keluarga kita, semua umat Tuhan, ya, dari pandemik COVID-19. Okay, amin. Syukur puji Tuhan, kita semua setakat ini masih dalam perlindungan Tuhan dengan selamat daripada COVID-19. Kita teruskan, ya, kebaktian hari ini dengan seruan ibadah. Kali ini seruan ibadah kita dipetik daripada Mazmur 145 ayat 1 hingga 4 dan ayat ke-10. Ya, sama-sama kita membacanya, ya. Ya, Mazmur 145 ayat 1 hingga 4. Puji-pujian dari Daud. Aku hendak mengagungkan Engkau, ya Tuhanku, ya Raja, dan aku hendak memuji nama-Mu untuk seterusnya dan selama-lamanya. Setiap hari aku hendak memuji Engkau dan hendak memuliakan nama-Mu untuk seterusnya dan selamanya. Besarlah Tuhan dan sangat terpuji, dan kebesarannya tidak terduga. Angkatan demi angkatan akan memegahkan pekerjaan-pekerjaan-Mu, ya Tuhan, dan akan memberitakan keperkasaan-Mu. Ayat 10. Segala yang Kau jadikan itu akan bersyukur kepadamu, ya Tuhan, dan orang-orang yang Kau kasihi akan memuji Engkau. Ya Tuhan. Amin. Kita teruskan dengan sama-sama kita memanjatkan pujian persembahan kita kepada Tuhan kita yang perkasa. Menangis di bawah kaki-Mu.
Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janji-Mu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia, ku melayani-Mu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kaki-Mu. Demikian hidupku mau mengasihi-Mu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janji-Mu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia, ku melayani-Mu. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janji-Mu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia, ku melayani-Mu. Ku tetap setia, ku melayani-Mu. Apa yang sedang aku alami hari ini seringkali membuatku berpikir betapa besarnya bebanku, betapa beratnya pergumulanku. Tapi saat ini Engkau datang, Tuhan, dan berkata bukan itu yang harus kau pikirkan. Tapi pikirkanlah dengan siapa engkau berjalan, kepada siapa engkau berharap, karena aku Tuhan yang mampu melakukan segala perkara. Hanya kepadanya ku kan berlari di saat ku bimbang dalam hidupku. Yang aku percaya dalam hadiratnya ada kekuatan yang baru. Walau ku melangkah dalam tekanan, badai pencobaan datang menghadang. Yang aku percaya dalam hadiratnya ada kekuatan yang baru. Ku kan terbang tinggi bagai raja wali di atas segala persoalan hidupku. Dan aku percaya saat ku bersama Dia, tiada yang mustahil bagi Dia. Walau ku melangkah dalam tekanan, badai pencobaan datang menghadang.
yang aku percaya. Dalam hadiratnya ada kekuatan yang baru. Ku kan terbang tinggi bagai Raja Wali di atas segala persoalan hidupku. Dan aku percaya saat ku bersama Dia, tiada yang mustahil bagi Dia. Bagai induk Raja Wali yang mengajarkan anaknya terbang, seperti itulah Engkau bagiku Bapa. Setiap hembusan badai adalah latihan bagi kekuatan sayapku. Aku akan terbang tinggi dan semakin tinggi. Ku kan terbang tinggi bagai Raja Wali di atas segala persoalan hidupku. Dan aku percaya saat ku bersama Dia, tiada yang mustahil bagi Dia. Tiada yang mustahil bagi Dia. Tiada yang mustahil bagi Dia. Ya, mari kita teruskan dengan doa pembukaan. Bersedia, ya, hayati doa ini bersama, ya. Tuhan Aba Bapa yang termulia dan perkasa, dengan rasa penuh kesyukuran kami ingin memuji-Mu dan memuliakan nama-Mu. Kami ingin mengucapkan terima kasih atas limpahan kebesaran-Mu dan kemuliaan-Mu yang agung. Terimalah pujian penyembahan kami hari ini yang Engkau berkati ini. Tuhan Aba Bapa yang pengasih dan penyayang, ampunilah dosa kami atas segala kecuaian kami sepanjang minggu. Dan juga tidak lupa terima kasih atas pengorbanan diri-Mu untuk menanggung dosa-dosa kami. Tuhan yang pengasih dan penuh pengertian, berilah petunjuk dan bimbingan melalui firman-Mu, agar kami kukuh dalam iman secara berterusan. Juga kami berupaya menunggu kedatangan-Mu kedua kali dengan persiapan yang secukupnya, bagi melayakkan kami menerima anugerah keselamatan daripada-Mu. Tuhan, dengan belas kasihan, lindungilah kami dari pandemik COVID-19, serta sembuhkanlah, pulihkanlah yang terkesan dari segi kesihatan, emosi, kerohanian dan sosial. Kami juga memohon, berilah kebijaksanaan kepada barisan pemimpin dan pengurus yang bertanggungjawab memutuskan rantaian jangkitan COVID-19, di mana pada ketika ini bilangannya yang terkena sangat tinggi dan meningkat. Hanya pada-Mu ya Tuhan kami
memohon. Ya Tuhan, kami yakin, berilah kebijaksanaan kepada semua umat-Mu untuk mematuhi SOP, dan juga kebijaksanaan kepada pemimpin gereja, pastor kami, supaya dalam keadaan yang seperti ini teguh dan kukuh memimpin kami mengharumi cabaran ini dengan izin Tuhan, agar kami terkeluar daripada ancaman pandemik ini. Dan seterusnya, dalam keadaan inilah kekukuhan umat-Mu dalam iman dan perluasan kerajaan-Mu yang kami mengharapkan. Ya Tuhan, terima kasih, dan juga kami mengharapkan Tuhan urapilah penceramah ataupun penyampai firman-Mu hari ini, Saudari Audrey Tay, dan juga kepada semua yang menyertai kebaktian-Mu kali ini, urapilah mereka, cerahkanlah hati mereka akan menerima dan faham apakah kehendak-Mu, ya Tuhan, dengan jelas. Ya Tuhan, kami serahkan segala ke dalam tangan-Mu, dan juga kami mengucapkan terima kasih. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Ya, kita teruskan dengan sama-sama kita berdoa ilham, iaitu kita bersedia. Tuhan Yesus, kami berdoa bahawa dalam kuasa Roh Kudus, Tuhan, bukalah hati kami supaya kami beroleh kesukaan mengisytiharkan dan membaca firman-Mu. Berbicaralah dalam hati kami melalui firman-Mu, dan agar firman-Mu berkobar-kobar dalam hidup kami hari ini. Amin. So, kita teruskan bacaan Alkitab hari ini yang dipetik dari Ibrani bab 9 ayat 24 dan 28. Ya, sama-sama kita membaca ayat 24. Sebab Kristus bukan masuk ke dalam tempat kudus buatan tangan manusia, yang hanya merupakan gambaran saja dari yang sebenarnya, tetapi ke dalam syurga sendiri untuk menghadap hadirat Tuhan guna kepentingan kita. Ayat 28. Demikian pula Kristus hanya satu kali sahaja mengorbankan dirinya untuk menanggung dosa banyak orang. Sesudah itu, Ia akan menyatakan dirinya sekali lagi tanpa menanggung dosa untuk menganugerahkan keselamatan kepada mereka yang menanti Dia. Amin. Syukur. Okey, dengan itu bersedia untuk kita mendengar firman Tuhan yang akan dikutubahkan, yang bertajuk persembahan korban penghapusan dosa. Puji Tuhan. Terima kasih. Dengan ini persilakan saudara Audrey untuk menyampaikan firman Tuhan kali ini. Terima kasih. Shalom saudara dan saudari sekalian, selamat hari Sabat. Puji Tuhan dan selamat kembali untuk beribadah mengikut live streaming. Ya, kita sudah lihat 3 persembahan korban dari 5 persembahan korban yang diperintahkan Tuhan kepada umat Israel. Persembahan korban bakaran, korban sajian, korban pendamaian. Ketiga-tiga persembahan korban adalah persembahan untuk menyenangkan hati Tuhan. Persembahan korban bakaran melambangkan penyerahan hidup secara total untuk melakukan kehendak Tuhan Bapa. Ini bermaksud bahawa setiap bidang hidupmu
seperti keluarga, pekerjaan, kewangan, kesihatan, kawan dan rohani, dan sebagainya diserahkan kepada Tuhan untuk Tuhan menjadi Raja dan pusat hidup dalam setiap bidang hidupmu. Persembahan korban sajian melambangkan memberi kesyukuran kepada Tuhan atas segala berkat. Kita perlu hidup kudus dengan menghapuskan berhala rohani dalam hati, cara hidup duniawi, tidak mencobai Tuhan dan tidak bersungut, melainkan perlu hidup sesuai dengan firman Tuhan, bersyukur dalam segala situasi dan mempunyai hati yang berterima kasih. Persembahan korban pendamaian atau keselamatan atau persekutuan melambangkan persembahan spontan. Di persembahan korban pendamaian, mereka makan bersama antara satu sama lain di hadirat Tuhan yang membawa maksud Tuhan mau bersekutu dengan manusia dan mau kita bersekutu antara satu sama lain. Ini berarti Tuhan Yesus telah merobohkan tembok perpisahan kita dengan Tuhan dan antara sesama kita. Tuhan yang menguduskan kamu, roh, jiwa, tubuhmu sampai kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali. Hari ini kita akan lihat persembahan korban keempat, yaitu korban penghapus dosa. Persembahan korban penghapus dosa dilakukan apabila penyembah menyadari akan dosanya. Tujuan persembahan korban penghapus dosa adalah wajib untuk dosa yang tidak sengaja dilakukan, yaitu dosa kejahilan dan dosa yang dilakukan sengaja, mengikut Imamat 4 ayat 1-35. Binatang korban yang digunakan ialah lembu jantan muda, kambing jantan atau kambing betina tak bercacat, mengikut perintah Tuhan untuk penghapusan dosa iman agung, segenap bangsa, seorang pemimpin atau rakyat jelata. Ini adalah persembahan korban untuk mengampunkan dosa orang tersebut. Apabila seorang menyadari bahawa dia telah berdosa, dia akan mempersembahkan korban binatang untuk menghapus dosanya. Prosedurnya ialah begini. 1. Lembu jantan muda bagi imam agung atau segenap bangsa, kambing jantan bagi pemimpin dan kambing betina bagi rakyat jelata. Semua binatang yang digunakan mesti tidak bercacat. Tangan diletakkan atas kepala binatang dan mengakui dosa tersebut. Jari dicelup. Darah korban dipercikkan pada tirai di bilik suci 7 kali dan sapu darah pada sudut-sudut mezbah kemenyan. Kulit lembu, kepala, paha, isi perut, termasuk usus lembu, semua daging dibawa keluar perkemahan dan dibakar atas kayu api di tempat membuang abu. Lemak dibakar di atas mezbah korban. Apakah pengertiannya? Tuhan Yesus adalah korban penghapus dosa manusia. Binatang korban harus tidak cacat, membawa maksud bahawa pengorbanan Tuhan yang Yesus sempurna. Tuhan Yesus tidak pernah berdosa dan layak untuk menjadi korban yang sempurna. Tangan penyembah diletakkan di atas binatang korban menunjukkan dosa itu dipindah ke binatang. Segala dosa dunia dipindah ke atas Tuhan Yesus dan beliau disalibkan di luar kemah Tuhan. Darah korban yang dipercikkan ke tirai dan sapu darah di sudut-sudut mezbah kemenyan membawa maksud darah Tuhan Yesus untuk buka jalan bagi kita masuk ke hadirat Tuhan. Dan darah pada sudut mezbah kemenyan membawa maksud doa kita diterima kerana darah Tuhan Yesus. Kulit dan segalanya binatang itu dibakar di atas kayu di luar kemah Tuhan, membawa maksud kulit ialah penutup manusia yang melambangkan kebenaran diri. Di Yesaya pasal 64 ayat 6 mengatakan begini, demikianlah kami sekalian seperti seorang najis
Dan segala kesalehan kami seperti kain kotor. Kami sekalian menjadi layu seperti daun dan kami lenyap oleh kejahatan. Kami seperti daun dilenyapkan oleh angin. Segala kebaikan, kesalehan dan perbuatan baik kita adalah kebenaran. Kita seperti sampah sarap yang harus dibakar. Kebaikan kita tidak boleh menyelamatkan kita dari dosa. Hanya lemak dibakar atas mezbah bakaran. Yang lain dibakar di luar kemah Tuhan. Lemak itu melambangkan kekuatan dosa dibakar. Hanya dengan persembahan korban penghapus dosa, barulah pengampunan dosa diberikan. Terima dan percaya pengorbanan Tuhan Yesus memberi pengampunan dosa. Ketika 3 persembahan yang kita pelajari, korban bakaran, korban sajian, dan korban pendamaian, haiwan dipersembahkan atas mezbah untuk menyenangkan hati Tuhan. Tetapi dalam persembahan korban penghapus dosa, hanya lemak dan darah dipersembahkan di mezbah bakaran. Bila lembu dipersembahkan untuk seorang imam atau seluruh umat, tubuh haiwan dibakar di luar kemah. Ini kerana melambangkan dosa yang jijik kepada Tuhan yang perlu diasingkan sejauh dari mata Tuhan. Di Mazmur 5 ayat 5 mengatakan begini, sebab engkau bukanlah Tuhan yang berkenan kepada kefasikan. Orang jahat takkan menumpang padamu. Yehezkiel 18:23, apakah aku berkenan kepada kematian orang fasik? Demikianlah firman Tuhan. Bukankah kepada pertobatannya supaya ia hidup? Di sini kita bersyukur kepada Tuhan Yesus yang menjadi pengganti dosa kita. Tuhan mau kita bertobat supaya bisa hidup, dan persembahan ini melambangkan pengorbanan Tuhan Yesus. Seperti persembahan dosa dibakar atas kayu di luar kemah. Yesus dibawa keluar bandar, disalib atas kayu. Yohanes 19 ayat 16-18. Mereka menerima Yesus. Sambil memikul salibnya, ia pergi keluar ke tempat yang bernama tempat tengkorak, dalam bahasa Ibrani Golgota, dan di situ ia disalibkan. Ibrani 13 ayat 12. Itu jugalah sebabnya Yesus telah menderita di luar pintu gerbang untuk menguduskan umatnya dengan darahnya sendiri. Denda untuk dosa telah dibayar. Tuhan Bapa telah menciptakan segala melalui Yesus Kristus. Hidup Yesus bernilai lebih besar daripada segala penciptaannya, lebih berharga daripada semua hidup kita. Yesus menjadi manusia. Hidupnya tidak berdosa, hidup sempurna, dan mati untuk dosa kita sekali saja, supaya kita tidak payah bayar denda dan hukuman dosa selamanya. Pengorbanannya menyebabkan semua bisa diampuni. Tiada dosa terlalu kejam atau jahat yang tidak bisa diampuni asalkan bertobat. Ibrani 10 ayat 12. Tetapi ia setelah mempersembahkan hanya satu korban saja, karena dosa, ia duduk untuk selama-lamanya di sebelah kanan Tuhan. Persembahan dosa mewakili pengorbanan tertinggi pencipta kita dan keperluan pribadi kita yang memerlukan pengorbanan untuk penebusan hidup kita. Persembahan korban penghapus dosa juga adalah persembahan penyucian bagi umat Israel. Dosa memisahkan dan mengganggu perhubungan kita dengan Tuhan. Oleh itu persembahan ini wajib dilakukan, walaupun bukan selalu di perjanjian lama. Di perjanjian baru, bagaimana kita mempraktikkan prinsip persembahan korban penghapus dosa ini? Di firman Tuhan kata Ibrani 9 ayat 24 dan 28. Sebab Kristus bukan masuk ke dalam tempat kudus buatan tangan manusia, yang hanya merupakan gambaran saja dari yang sebenarnya, tetapi ke dalam surga sendiri untuk menghadap hadirat Tuhan guna kepentingan kita. Demikian pula Kristus
hanya satu kali saja mengorbankan dirinya untuk menanggung dosa banyak orang. Sesudah itu ia akan menyatakan dirinya sekali lagi tanpa menanggung dosa untuk menganugerahkan keselamatan kepada mereka yang menantikan dia. Mengikut ayat atas, Tuhan Yesus telah mengorbankan dirinya sekali untuk dosa manusia. Pada kedatangan kali pertama di mana Tuhan Yesus masuk ke sorga untuk menghadap Tuhan untuk kita dengan darahnya. Kali kedua, Tuhan Yesus akan datang untuk memberi keselamatan kepada umatnya. Sekarang kita tidak perlu mempersembahkan korban dan menyapu darah di mezbah, kerana Tuhan Yesus telah menjadi pengganti korban penghapus dosa, dan darahnya telah dibawa masuk ke hadirat Tuhan untuk kita. Tuhan Yesus telah lakukan apa yang kita tidak dapat buat, yaitu menghapus kuasa dosa melalui kematian atas salib, yaitu membayar lunas dosa kita. Tetapi manusia juga ada tanggung jawabnya. Untuk persembahan korban penghapus dosa berkesan dalam hidup kita, ada 3 ciri kita perlu buat. 1. Bertobat dari dosa, berpaling dari dosa. Waktu Tuhan Yesus mulai pelayanannya, Tuhan Yesus mengisytiharkan, bertobatlah sebab kerajaan Tuhan sudah dekat, di Matius 4 ayat 17. Ini bermaksud kita mengakui dosa dan bertobat dari dosa, dan terimalah kerajaan Tuhan dalam hidup kita. Kerajaan Tuhan membawa maksud pemerintahan Tuhan dalam hidup kita. Pemerintahan Tuhan membawa maksud Tuhan menjadi raja dan hidup dalam hidup kita, dan hidup sesuai dengan firman Tuhan. Bertobat atau berpaling dari dosa membawa maksud bertukar fikiran. Seperti Tuhan Yesus kata, pergilah dan janganlah berbuat dosa lagi, mulai dari sekarang, kepada perempuan yang berzina, di Yohanes 8:11. Matius 18 ayat 8. Jika tanganmu atau kakimu menyesatkan engkau, penggallah dan buanglah itu. Karena lebih baik bagimu masuk ke dalam hidup dengan tangan kudung atau timpang daripada dengan utuh kedua tangan dan kedua kakimu dicampakkan ke dalam api kekal. Dan jika matamu menyesatkan engkau, cungkillah dan buanglah itu. Karena lebih baik bagimu masuk ke dalam hidup dengan mata satu daripada dicampakkan ke dalam api neraka dengan bermata dua. Adakah ini bermaksud penggal tangan jika guna tanganmu untuk mencuri, erti berdosa, atau mencungkil mata kamu jika mata kamu memandang perempuan atau lelaki dengan hawa nafsu? Jika demikian, ada ramai orang yang menjadi cacat dan lumpuh. Tidak. Tuhan Yesus tidak bermaksud penggal tangan atau cungkil mata. Tetapi jika dengan ketamakan membuat kamu mencuri, dan dengan mata yang membuat kamu berhawa nafsu, supaya kamu berzina, tanggalkan dosa itu. Lebih baik kamu kawal diri dan mati kepada keinginan hati jahat, daripada mati dalam kekalan dalam neraka kerana dosa. Percaya, nomor 2, dan terima pengorbanan Tuhan Yesus bagi kamu, dan menerima pengampunan dosa yang dijanjikan dalam firman Tuhan. Darah Tuhan Yesus menyucikan kita daripada segala dosa. Tidak ada dosa yang Tuhan tidak boleh mengampuni, asal kita bertobat dan tinggalkan dosa itu. Tuhan Yesus telah menebus kita dengan darahnya yang mahal. 1 Yohanes 1 ayat 9. Jika kita mengaku dosa, maka ia adalah setia dan adil, sehingga ia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Di 2 Korintus 5 ayat 21, dia yang tidak mengenal dosa telah dibuatnya menjadi dosa karena kita, supaya dalam dia kita dibenarkan oleh Tuhan. Kamu lihat gambar itu, ya, gambaran itu. Dari gambaran itu nomor 1, kita semua ada dosa.
Yesus yang ambil dosa kita. Tuhan yang menjadikan Yesus dosa bagi kita, supaya kita menjadi kebenaran Tuhan dalam Yesus. Kita terima kebenaran Tuhan Yesus, kebenaran Tuhan Yesus atasku, atas kita. Gambaran itu ya. Pengertian persembahan korban penghapus dosa melakukan 4 perkara. Nomor 1 ialah membersihkan melalui firman Tuhan, yaitu mengisafkan kamu dosa. Yohanes 16 ayat 8-10, yaitu Roh Kudus akan mengisafkan dunia akan dosa, kebenaran dan penghakiman. Dosa karena tidak percaya kepada Yesus, kebenaran kerana Yesus pulang ke Bapa, dan penghakiman kerana penguasa dunia telah dihukum. Nomor 2 ialah mengasingkan kamu untuk menjadi saluran berkat Tuhan. Kita mau Tuhan menggunakan kita untuk kemuliaan-Nya, dan hidup kita menjadi berkat kepada orang mengelilingi kita. 2 Timotius 2 ayat 21. Jika seorang menyucikan dirinya dari hal-hal yang jahat, ia akan menjadi perabot rumah untuk maksudnya mulia. Ia dikuduskan, dipandang layak untuk dipakai tuannya, dan disediakan untuk setiap pekerjaan yang mulia. Firman Tuhan sangat jelas. Adakah kita mau digunakan untuk kemuliaan Tuhan? Jika mau, kita harus menyucikan diri daripada segala hal-hal yang jahat. Menebus hidup kamu dibeli dengan darah Yesus untuk mengisytiharkan kebesaran dan kemuliaan-Nya. Di 1 Petrus 2 ayat 9. Tetapi kamulah bangsa yang terpilih, imamatnya rajani, bangsa yang kudus, umat kepunyaan Tuhan sendiri, supaya kamu memberitakan perbuatan-perbuatan yang besar dari Dia, yang telah memanggil kamu keluar dari kegelapan kepada terang-Nya. Nombor 4, menyucikan. Darah Tuhan Yesus menyucikan kamu supaya dibebas dari dosa. 1 Yohanes 1 ayat 7. Tetapi jika kita hidup di dalam terang, sama seperti Dia ada di dalam terang, maka kita beroleh persekutuan seorang dengan yang lain, dan darah Yesus anaknya itu menyucikan kita daripada segala dosa. Nombor 3, bertumbuh dalam pengenalan Tuhan Yesus melalui firman dan berkomunikasi melalui doa, dan bersatu dalam komuniti keluarga Tuhan seperti persembahan korban pendamaian, makan bersama dan sesama di hadirat Tuhan. Di Efesus 4:13 mengatakan bahawa kita harus bertumbuh menjadi dewasa dalam Yesus, sampai kita semua telah mencapai kesatuan iman dan pengetahuan yang benar tentang anak Tuhan, kedewasaan penuh dan tingkat pertumbuhan yang sesuai dengan kepenuhan Kristus. 1 Tesalonika 5 ayat 17-18. Kita harus berdoa dan bersyukur. Tetaplah berdoa, mengucapkan syukur dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Tuhan di dalam Kristus bagi kamu. Yang keempat, Ibrani 10 ayat 25. Berkumpul untuk menggalakkan sesama dalam iman. Janganlah kita menjauhkan diri dari pertemuan-pertemuan ibadah kita, seperti dibiasakan oleh beberapa orang, tetapi marilah kita saling menasihati, dan semakin giat melakukannya menjelang hari Tuhan yang akan mendekat. Kesimpulan, kita harus bertobat selalu dan hidup dalam sikap pertobatan setiap hari. Kita harus percaya dan terima pengorbanan Tuhan Yesus, kerana Tuhan Yesus menjadi kebenaran bagi kita. Bertumbuh dalam pengenalan Tuhan Yesus sampai kedewasaan Tuhan. Sampai sini ya khotbah saya. Saya harap firman Tuhan ini yang disampaikan memberkati kamu semua. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, firman-Mu yang disampaikan, saya doa Dikau gunakan firman-Mu Tuhan untuk menyentuh hati umat-Mu, dan biar mereka bertumbuh dan berakar di dalam-Mu. Tuhan Yesus, bantulah kita
Bantulah kita Tuhan, masuk ke hadirat-Mu dengan hati yang suci. Selalu ada sikap bertobat, selalu rendah hati. Tuhan Yesus, saya doa bahawa untuk umat-Mu yang mendengar, Dikau sentuh hati mereka. Biar api bernyala di dalam hati mereka. Tuhan, biarlah kasih-Mu penuhi hidup mereka. Haleluya, puji Tuhan. Terima kasih Tuhan akan firman-Mu. Firman-Mu yang disampaikan tidak pulang kepadamu dengan sia-sia, tetapi ia akan berhasil seperti mengikut kehendak-Mu. Terima kasih, saya serahkan semua ini di dalam tangan-Mu. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rejeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah pada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Mari kita terima berkat Tuhan.
Semoga Tuhan damai sejahtera menguduskan kamu seluruhnya, dan semoga roh, jiwa, dan tubuhmu terpelihara sempurna dengan tak bercacat pada kedatangan Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kita. Amin. Sekarang ialah waktu pengumuman, ya. Selamat Hari Bapa kepada semua saudara-saudari. Tuhan memberkati, ya. Puji Tuhan. Dan sekarang pengumuman yang kedua ialah kebaktian minggu depan 27 Jun masih diadakan secara online. Saudara dan saudari sediakan hati untuk menyembah Tuhan. Masa ialah pukul 10.30 sampai 11.30. Kebaktian doa hari Khamis masih dijalankan secara online. Mereka yang bisa faham bahasa Cina sila ikut. Upacara baptisan air ditangguh sehingga 25 Julai 2021. Ini ialah kerana pelanjutan FMCO. Nombor 5, bantuan prihatin Gereja Metodis Tampin. Tujuan ini ialah memberi bantuan kewangan kepada ahli gereja yang kehilangan pendapatan akibat pandemik COVID-19. Gereja akan memberikan bantuan prihatin selama 3 bulan selepas permohonan diluluskan. Tarikh permohonan bermula pada 15 Jun 2021. Pemohon harus memberi maklumat pribadi yang benar untuk mengelakkan daripada bantuan diberhentikan. Sesiapa yang dalam keperluan boleh menghubungi ahli gereja kebaktian BM. Sila hubungi saudari Audrey. Terima kasih. Ini ialah jadual petugas minggu depan. Pengurusi ialah saudari Shirley dan pengkhotbah ialah saya. Tuhan Yesus memberkati. Sekarang ialah persembahan wang. Ya, persembahan wang boleh dimasukkan ke dalam public bank Tampin Chinese Methodist Church yang dipaparkan di skrin. Ya, sila nyatakan nama, jumlah wang kebaktian BM dan hantar resit kepada Eddie Lee, saudara Eddie Lee, juga HP-nya yang terpapar. Terima kasih. Terima kasih mengikuti kebaktian hari ini. Tuhan memberkati. Amin.